Puilano The Awaikhor Fact YouTube channel o norokno hamjakmung yapharo tei lamsogo. Abo hai kheno The Awaikhor Fact YouTube channel norokni bagwi kwbangma video abo hai educational fact, educationally related kwbangma video norokni bagwi swrwngjaknai, naijaknai norokni bagwi twi phai tongo. Haini bagwi kwrwngwi tongdi chini The Awaikhor YouTube channel bai. Phaidi hingkha hingkhe chwng tini saimanlaini The Awaikhor YouTube channel ni bisingtwi Murasing related abo hai fact video. Tini chwng saimanlaini Murasing ni bisingo huijak abo hai paskan tongmani. Abo wngkha puila o chwng saimanlaini Murasing ni bisingo TCS officer puila sabo. Second wngkha Murasing ni puila medical officer hayakhe ba doctor sabo. Aboni pore saimanlaini Murasing ni bisingo puila doctorate sabo khai ba PhD sabo khlai. Aboni pore saimanlaini chwng Murasing ni bisingo thwngkwrwng puila swba wngkha. Aboni pore last o chwng saimanlainai rwchapmung hapharo Murasing ni puila sabo yapai rw. Phaidi hingkhe chwng Murasing ni puila TCS officer boni mung saimanlainai. TCS officer exam rwi pass khaijak abo tei kebuya chini sinijak chini takhuk borom gwnang Manos Murasing. Bini baba ba bini father ni mung wngkha Joy Krishna Murasing. Bini achaima thai wngkha Salthang Potisuri Murasing Para. Number 2, saimanlaini Murasing ni puila doctorate degree complete khlainai sabo. Murasing ni puila PhD doctorate complete khlainai sabo hwnkha hwnkhe tei kebuya chini takhuk borom gwnang Doctor Madhusudan Murasing. Bo ni doctorate complete khlaikha Assam University o. Bini doctorate degree complete khlaikha bo Assam University o. Phaidi hingkhe chwng tabuk saimanlainai number 3, Murasing ni puila doctor haikhe medical officer sabo. Murasing ni puila medical officer hwnkha hwnkhe takhuk Doctor Nitin Murasing, MBBS General Surgery. Tabuk hwnkha hwnkhe number 4. Number 4 wngkha chini bagwi belai khe nangkukmani kaisa part. O part wngkha thwngmungni haphar. Thwngmungni hapharni bisingo kaisa tongo cricket. O cricket o chini sinijak, chini Murasing ni bisingo puila yapai rwnai hayakhe ba abo hai khe kuchugo kaisa sinijagwi phainai sabo hwnkha hwnkhe abo tei kebuya chini takhuk borom gwnang Moni Shankar Murasing. Bo thangnai bisi o All India ni all rounder ni bising third number o tongwi abo hai khe sokat manjak bo wngkha Moni Shankar Murasing. Tabuk hwnkha hwnkhe number 5, last je part, abo wngkha chini belai khe nangkukmani kaisa. Tamo hwnkha hwnkhe chwng jotono rwchapmung khnao, abo wngkha rwchapmungni haphar. Rwchapmungni hapharo puila Murasing ni sabo yapai rw, abo chini yago tabuk data collect khlaimani kwrwi. Murasing ni bising sabo puila rwchapmung hapharo yapai rw. Abo jodi norok tongkha hwnkhe chwng bai kwrwngdi, chwngno comment o sadi. Phiya tabuk Tripura o sinijagwi tongmani joto singer ni bisingo bo khoroksa hinwi sinijago. Haiya khe ba Murasing ni rwchapmung ni hapharo tabuk sinijagwi tongmani hwnkha hwnkhe abo tei kebuya nini ani sini joto sinijak abo wngkha borom gwnang jwk Rumi Murasing.